Ó musolmanor jomaat, Allar nobi formade, ó mor ummotor jomaat ól, إلا حفتهم الملائكة. Eilla powerful feresta, cokticali feresta ól Kuranor mojlisor mazé aiyé dé, manúic ónor bóle somman loi. Allar nobir pak zuane formade, sairó dhákottún faradari goré. Jibrailottún baró bout gadh ola uggwá bóle feresta asé. Allar Rosule eddin fusár lodde, ó bái Jibrail, tuñí to feresta bekkúnor neta, tuáñttún bari dhoóñr gaola jisimola feresta asé né? Jibraile juab de, ó bái Muhammod, eto boro uggwá, en uggwá feresta asé, zibar bóle goddonattún sulor gurat zaite 300 bosór lage, subhanallah. Ettór feresta asé dé. Eilla rahamotor feresta. Kuranor bóle mojlisor sairó dhákottún Kuran hadisor hotá fúinto aiccé dé manúic ónore faradari goré. Tóile ferestaye sairó dhákottún añáráre gíri dórodde óile mojlisot aiccé dé manúic ónor dam ekka ekka asé né beci asé? Cúde eddúr no. وغشيتهم الرحمة. Matár uottú bóle ekkán rahamotor sáiya di táke. Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, Kuran hadisor hotá fúinto aiyé dé manúic ún Kuranor mojlisottú zaibar cót bóle, ونزلت عليهم السكينة. Zaibar cómot diyó laf. Allar Rosule formade, zaibar cómot de rahamot loi górot zai faribó. Hoçé ze? Kintu zaibar cómot de añára ki loi zaiyum de? Rahamot loi. Ene no zaiyum háli áti. Allar rahamot sára solonnan, uggwá niyác folonnan sombob né? Eilla rahamot ekka ekka laibo né beci laibo? Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, e rahamotor pendil óilde Kuranor mojlis. Kuranor zodi mojlisot zodde óile, Kuranor mojlisottú aibar cót góror mazé rahamot loi ai faribá. Fúañti aró ekkán rahamot iya, e fottí wasor ammá nasta iyó de, eçé diba hoór. Dabol hoán ze diyan, taccá káo, naccá pe. Laf hoán asé, ya hoán óiye ze, ekkán óilde sairó dhákottún gíri dóre, dui lombor mazé matár uottú rahamotor sáiya de, tin lombor mazé górot zaibar cót rahamot loi zai faijjum. Ó musolmanor jomaat ól, iín óilde duniyair laf, ahérator laf ki hoi faro né? وذكرهم الله فيمن عنده. Allah Rabbul Alamin Arcor malik, Allah bóle feresta bekkúnore dhahai hoibó de, ó ferestar jomaat ól, Darussalam madrasar mosjidot folona folona boiyóre waz fúnedde. Ó feresta ól, tuáñra sakkí táiba, gobá táiba. Añí Allah itarar somboinno guná maf gorí di. Háilla binna kiyamotor maçor mazé itarare wazor mahfilot giyé de tollá añí Allah tarare jonnotor faisala diyum, tuáñra sakkí táiba. Ei hísabe laf asé né nai ze? Nai falla. Toóu no aiyé de añára. Gan fúnile laf asé né? Keén asé? Asé laf ki? Cóitan kúci ó. Ki kúci ó ze? Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, إن الله بعثني هدى للعالمين ورحمة للمؤمنين. Allar Rosule formadde, Allaye añí nobire fura duniyailla hedayotor example banai, fura duniyar manúic ókkololla hedayotor nomuna banai fathaiye. Hás gorí imandar zuún asé únolla rahámot banai fathaiye. Yar baade Rosule formadde, وإن الله أمرني ربي عز وجل بمحق المعازيف. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, hás gorí Robbul Alamin añáre Hátemul Ambiya banai, Imamul Ambiya banai, Acraful Ambiya banai duniyair máze fathaiye de, duniyaittún nas ganore bondo goríbolla, subhanallah. Kiyólla fathaiye de bóle ze? Yara eilla mojlisor máze nobir ummot ói baade zai ne no zai? Kiyá hoó ze? Allaye e nobire duniyair máze fathaiye de, inore bondo goríbolla. Aijja añára musolmanor jomaat, Allar nobir ummot dabi gorí, eilla nas ganor mojlis óile dawot diya sára zai fari. Kuranor mojlis zodi ai no fari de óile musolmanor jomaat, háilla binna kiyamotor maçor máze دن کے سورج ڈوب رہا ہے، ہم لوگوں کی زمانے، روز محشر کا جواب ہے، مصطفیٰ کی زمانے۔ Rosulore ki juab diyum, hoó zai ki muk dahá. Etolla Allah Robbul Alomine e Kuranor mojlisor máze aile aró ekkán laf asé, yián ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن لقمان لابنه يا بني عليك بمجالسة العلماء. Hozorot Lukman hoiyóre uggúa manúic, Lukman Hakim, zibar hotá Kuranot asé, zibar nam máze sura asé. Lukmane bóle nizor fuare nosiyot goré de, ó fut, alem ólor mojlisore lazem gorí dóribi. Alemor mojlisor máze hámaha zabi. Alemor mojlisot zaile laf asé. وإن الله يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Alem ólor mojlisot zaile, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, mori giyói de kolob yián bóle Allah bóle zinda gorí de, subhanallah. Yar kolob mori giyói, mori giyói no zagói ze. Azan fúni baade mosjidot ai farir né no farir? Azane ki hoódde? Aijja musolmanor jomaat ól, mosjidor dhake boi tái baade azan fúni mosjidot goli no farir de óile, ó musolmanor jomaat ól, tui ene maincór dhoilla lar, mogor hakigotor máze tor kolob ziyán asé, mori giyé goi, mori giyé goi. E mora kolob zinda óde bóle, Kuranor mojlisot aile, alem ulamar mojlisot aile, Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí, Allah dhak dedde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Allah formadde, ó iman ainno de manúic ól, Allare dhoro. Allaye hoódde imandarore, tuáñra hare dhoro? Allare dhoro. Duniyair máze sobse boro cokidar, faradar óilde bóle Allar dhor. Manúic zeéñtte bóle guná goré, manúic ókkolor kolofottún Allar dhor asé de yían baáir ói zagói. Ibá guná goillé keén ó de, guná nogoillé keén ó de ekkán hís gorí fare de, thes gorí fare de. Hís yían manúic ókkolor kolofottún neeli zagói, Allar dhor no táa de óile gunár zoriya Allar dhor baáir ói zagói. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Kuran Córifor zaga bazaga Allah ege za imandarore dhak de de, imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro, Allare boi goró. وكونوا مع الصادقين. Allar dhor yían hoçé zaile faiba? Marketor mazé gilé, thiañr bunda loi gilé Allar dhor kina faiba né? Marketot no faiba, duanor mazé no faiba. Allah formadde, ó musolmanor jamaat, Allar dhor yían zodi ontoror mazé foida goittó mone ó, وكونوا مع الصادقين. Allahwalar mojlisot za foribó. Muttaki ólor suhubot ektiyar gora foribó. Allahwalar suhubot zodi ektiyar goródde óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr ontoror mazé yó Allar dhor hoóde yían foida gorí dibo ya. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam 1050 bosór háiyat faiyé. Ho bosór ze? 950 bosór dawot diyé. Nobuwot faiyé de 40 bosórot. Nobuwot zedin óite faiyé, edin óite loi Nuh alaihissalame nizor koumore raitot de dinot, رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Hozorot Nuh alaihissalame nizor koumore raite dine éilla lagatar 950 bosór dawot diyé. Ho bosór ze? 950 bosór dawot di 80 zon otóba 82 zon manúic musolman banaiyé. Nuh alaihissalame zettót mazé deké, فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Nuh alaihissalamor koume zok de iman aníbo, Nuh alaihissalamore dekíle mottor dag ói, ar zettót mazé nofarir. Allar hoódde, Rabbul Alamin, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Allah, ezzonó norakís, céc gorí féla. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Uggúa zodi basai rakó dóile itattú óibo de íba ki óibo? Kafer óibo. Nuh alaihissalame zettót Allar hañsé foriyad goijjé, Allah bóle formadde, "Ó Nuh, tuáñr hotá añí fúnilam, añí ezzonó noraikkum, beggúnoré tottá dholan di duniyaittú hótom gorí felaiyum." Jaáz banai bekkún tulí felaiyé, faní uçér. Fua Kenan zibá asé, íbayó iman no ané. Nuh alaihissalam hoódde, "يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين." Baf Nuh poigambor, Jolilul Kodor poigambor. Bafe fuare hoódde, "Ó fut, iman no ainle no anos. Tarfor ekká kaferor dolor fúañti no tákis. Allah aziya honíkkare sári no dibo. Añárar fúañti aijjó eçé jaázot uthgái, noukat uthgái. Etor mazé fuaye hoódde, "Abba, onor húdaye añáre kissú gorí nofaribó. Añáttu gaar mazé cókti asé, bol asé. Tor húdaye kissú gorí nofaribó." En hoi zettót mazé imandar fuatin uaye, وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Allah Rabbul Alamine eto boro poigamboror fua, nekkar ólor suhubot no dóri, kafer ólor dolor mazé giyói de tolla, Allah Rabbul Alamin duniyaittú dhufaiyóre hótom gorí félaiye. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, nobir fua ói baade zodi, وكونوا مع الصادقين. Nekkar ólor zodi cóngi bonito, nekkar ólor zodi suhubot ektiyar goittó, aziya duniyaittú Allar gozobot dhufi no moittó. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, aziya añárar fuain engori hóraf ói zargói, bála zagat no za, zuwa no kélaileyó kélar diyot boi táke, sokka no kélaileyó kélar diyot boi táke. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. یار بد آرد ترا سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی نعیم. Mor muhútaram buzurg dustó, manúic ólore suhubote tane. Tuñí zodi bura zagat giyó de óile, beci deri no óite burai tuáñre dóri félaibo. Aziya mor muhútaram buzurg dustó, añárar somazot uçédde fuain san engori zuathi boni zargói. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, Allah beimanore no hoór. Kuran Córifor kissú zagar mazé imandarore hás gorí hoiyé, ar kissú zagar mazé beggúnore milai hoiyé. Ayat ibár mazé hás gorí Allah imandarore target gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, إنما الخمر, nicá hodin, والميسر, zuwa kéla hodin, والأنصاب, mutti fuza, but fuza, cirik gora, والأزلام, lotari kéla. Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, e sair kisimor ham no goijjó, tuáñra nicá no háiba, nicá no goríba, zuwa no kélaiba, zuwar foicá no háiba, nicá de zuwar foicá, nicár foicá, zuwar foicá, nicá hána, zuwa kéla, رجس من عمل الشيطان. Mutti fuza zeilla hóraf, mutti fuza zeilla guná. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, zuwa kéla, mutti fuza zeilla háram, cirik gora zeilla háram. Ó musolmanor juwan ól, eilla zuwa kéla yó háram, eilla nicá besa hána iín ó háram. رجس من عمل الشيطان. Allah formadde, ó imandaror, nicár thiañ, zuwar thiañ, nicá hána, zuwa kéla, mutti fuza, lotari thiañ, iín beggín nafak. رجس mani nafak. Faihána fak ne nafak? Ke hoó ze? Faihána hái fare né? Ó musolmanor jomaat ól, faihána zeilla háram de hái no fare. Allah formadde, iman ainné de manúic ún, eilla zuwar thiañ hái no fare, nicár thiañ hái no fare, nicár thiañ, eilla zuar thiañ yó, eilla faihana zen haram, cúoror gosto zen haram, رجس من عمل الشيطان. Allah formadde ín nafak, ín hono imandaror ham no. Ín hono imandaror ki no bolo ze? Ham no ín, zua kéla dun imandar no, nicá há de, goré de, bese de, ane de. Allah pake formadde ín musolmanor ham no, من عمل الشيطان. Ín har ham bolo ze? Cóitanor ham. Cóitan hoódde íba jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Ke hoó ze? حالا یہ سودا مکروہ دغا سے پھر آتا ہے وہی راہ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, zedune kalma foijjó, لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde, zedún iman ainnó de asé, úne cóitanor hotá no dóijjo, cóitanor folowar no boinno, cóitanor etteba no goijjo. Cóitan hoóde íba tuáñrar kullum kula ducmon, íba tuáñrar baddadina ducmon. Cóitanor zodi ham goródde óile, Allah cóitanore jonnotot dibo né jahannamot dibo? Ke hoó ze? Jahannamot dibo. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde nicá hána, nicá besa, zua kéla, zuar thiañ, lotarir thiañ, Free Fire-or thiañ, duniyair mazé zedún software-or maiddome zedún de asé zua kéla baáir óiye, e zua kéla ín zodi zua kélar thiañ loi madrasar mazé hefzo hánat diyó de, fuare jubba kini diyó de óile, fori matát diyó de óile, íba loi honodin hókkani robbani alem no bonibo. Musolmanor nam di baade tottú cóitanor fuañti jahannamot zagói foribo. Hoçé zagói foribo ze? Etolla Allah formadde, ó iman ainnó de maiyafua morotfua, hás gorí nicattún basiba, zua kélattún basiba. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, añára juan ólottu ki gorá foittó, añára eçé ki gorír? Ke hoó ze? Yián añárar dec né? Ke hoó ze? Añárar dec hoçé? Hoçé? Arkanor honó fikir no gorí, aziya dui sair zon duanor mazé boi boi, ó musolmanor juan ól, aziya zua kélar mazé nizor hayatoré hótom gorí felaira. Arkanor honó fikir no gorír, yián aññí edde onor dec no, yiánottú eddin ne eddin aññí edde onoré, añára zodi ziyánolla foijjí yián no gorí dóile, hanot dóri bair gorí dibo ya. Ke hoó ze? Añára eçé gor bane náki asóli? Góror mazé ar zonot gor baccí de no ze, gor bar dhoilla táa foribó né, náki aññí edde onottú ítara girósor dhoilla gorí sola foribó? Girósor dhoilla solidde óile dui din bair gorí no dibo? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, aziya añára háiddun ki añárar náki ar zone hábar de? Ar zone hábar de re, aññí edde one ítar uore fetthá tulí di zua kélai kélai táile óibo né? Mor muhtaram buzurg dustó, ek badcá rahmatullahi alai, uggúa bóle tuta faillo. Ki ze? Tuta, tuta. Tuta mat fúçe de no né? Badcá bóle Bogdador mazé soforot zar. Badcá górola bekkúnottú huzar lor, futiya tolla kilaibo, futuni tolla kilaibo, ezzone ekkán ekkán cára diyé. Tarfore bóle tutattú huzar lor de, munu tolla kilaibo. En hoiyéra, tutaye bóle, "Dó malik, folna Bogdadot zodde re, rastar mazé uggúa botgas lot faiba. Eçé añár dhoilla hodún faki táibo, tuta táibo. Unore añár torfottún uggúa salam zanaiba, salam zanaiba." Accá ki, aibar somot saádde gasór mazé tuta matir. Ó mare, Añár tutai ekkán hoóil de no né? Eén hoiyér ar baccá bóle dhak di hoó, "Dó tuta faki, tuáñrar dhoilla uggúa tuta añár góror mazé háñsar mazé bondi asé, cúnar fizarat gólai raikkí, fottí din mozar mozar hálua hábar. Aññí baccáye tel matát di din, íbar matár mazé dir. Ó tuta faki ól, íbaye tuáñrare ekká salam zanaiyé." Eén hoiyér ar mar muhútaram buzurgá dustó, tuta ún bóle beggún fakiri di mori giyói fán gorí, dorfór dorfór gorí mori giyói. Subhánallah. Baccá hoódde, "Ettór ken ham óiliya?" Aigiyói góror mazé, zargín taré taré gosái der. Tutar dháke giyé, "Ó monó, tui hoiyé de hóbor yían hoói bicí dhoóñr góthona óigiyói." "Ó malik, keén óiye?" Eén hoibar fúañti fúañti baccá bóle hoódde, "Ó monó, tor hóbor hoónor fúañti fúañti gasór mazé zedún tuta accíl beggún mori giyé goi." Eén hoónor fúañti fúañti íbaye fizarar bútore fak baijjái, íbaye ki giyói? Mori giyói fán goijjé. Baccá hañdar hañdá gorí, sukór faní taní fusí, góror fuaindóre hoódde íba ekká félai dói. Eén gorí félai dibar fúañti fúañti furut gorí uri zai gasór uore bóle uçí hoódde, "Ó malik, one añáre cúnar fizarar mazé gólaiyóre hálua hábar din añáttu gom nolar. Aró de asé onor matát de tel lagaileyó gom nolar. Kiyólla hoói faróne? Añár azadi óilde fizarar bútore tákon no. Añár azadi óilde ek farottún ek farot, ek murattún ek murat zon, yián óilde añár azadi." Subhánallah. Ó Arkanor juan ól, aziya uggúa tuta faki foijjonto azadi keéngorí loibó de yiánoré rasta bair goijjé né nogoré? Goijjé né nogoré ze? Aziya mar muhútaram buzurgá dustó, rasta rasta sailé beggún mobail loi loi juan ól zuwa kélar mazé, illa nas gan sár mazé. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé eén ekkán juani diyé de, "وعن شبابه فيما أبلاه." Juani yián boro kimot, این امانت شانزده روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Mor muhútaram buzurgá dustó, Allah Rabbul Alamine aññí edde onora ekkán juani diyé de, juani yián loi keén goijjí nogorí, Allar kosom gorí hoóidde, háilla binná kiyamotor maçor mazé Allare hísab diya foribó. Hare hísab diya foribó ze? Buijjí de aññí añár juani loi aññí zeén mone ain goríyum, hoóiya hoón, bada doiya hoón, añár háyat loi aññí zuwa kélai kélaiyum, nas gan goillé goríyum, nomaz foillé foijjum, nofoillé nofoijjum, hoibar honikkattún odikar nái hoi. Ó musolmanor juan ól, ei juanir uggúa cómo kuthi kuthi tiyattún bare kimoti. Keén hoó ze? Éilla kimoti cómor zodi aññí edde one borbad didde óile, e hotá mone rakíba, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Tuáñr juani, añár juani borofor dhoilla óri zaiboi de, hoi no faijjóm. Ó musolmanor jomat ól, háilla binná kiyamotor maçor mazé ze hácoror moidanot bafe fuar hóbor noloibó, maye fuaindor hóbor noloibó, ustade cagiridor hóbor noloibó, bondú bondúr hóbor noloibó de thaimot Allar nobi formadde, "وشاب نشأ في عبادة الله." Ó juan ól, ze juane juan hále ze ebadot gora foitto, nizor juanire zodi Allar gulami loi, Allar ebadot loi fit goijje de óile, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot bafe fuar hóbor noloibó de thaimot, maye fuaindor hóbor nosaibó de thaimot, Allah bole ze juane Allah Rabbul Alamin juani ziyán Allah diye, ham yiánor mazé zodi haçaiye de óile, Allah bole meheman banai, nuzulam min gofurir rohim. Allar arcor sayar mazé meheman banai. Allah bole nize baze mehemandari goribo, subhanallah. Ó musolmanor juwan ól, aziya aññí yó donottú ehón ki sar, aññí yó donottún ki ham gora foribo? Ke hoó ze, aziya aññí yó donottún Allah Robbul Alamin juwan ólor uore ki ebadot? Ke hoó ze, mor muhtaram buzurg dustó, ze Arkan añárar, ehón yián añárattú asé né? Ke hoó ze, añárattú zodi mazé gairot asé de óile, rokto zodi asé de óile, añár hók ar zone hái fele de óile, añáttu rokto asé de óile, cókti asé de óile, zeén gorí fare, eén gorí luwa foribo no foribo ze? Ke hoó ze? Tuáñr hók kine ar zone hái fele hók goi, eén hoói boi táki diba, iba ki gairot ola náki begairot? No mate, ki ze? Mor muhtaram buzurg dustó, añára eçé beggún 12 aitta, 15 aitta, 20 aitta, becittú beci hoddúr zurai faijjí de? 12 át, eçé dui tela baindó sailé hoto báñgi felo. Hoó né no hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, duan goittó so, hode báñgi felo. Kiyá? Yián añár no de tolla. Añár ekkán asé de zaga yián, ar zone yián mazé gór bañdir, ar zone yián mazé zindigi gorér de óile, añáre Allah Robbul Alamin loibar moto cókti dan goijjé de óile, aññí yó donottún zeén gorí fari eén gorí luwa foribo né no foribo? Ke hoó ze? Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain. Allar Rosul nobuwot faiyé de 40 bosórot, ho bosórot ze? 40 bosórot. 40 bosóror mazé nobuwot fai Mokkar zominot 13 bosór accíl. Ho bosór ze? 13 bosór. 13 bosóror mazé zuún musolman óiye, úunore ziyót fare yíyot mari, matá façi dito, át báñgi dito, théng báñgi dito. Allar Rosulor sahabi ól, Rosulore zai hoitó de, "Ó Rosul, añára sára zibon eilla fiça hát tákiyum de né? Allah añárare yó fiça di fari de no banaibó néki?" Allar nobi formar de, "Ó mor sahabi ól, tuáñra sobor goró, Allah Robbul Alamin, innallaha ma'as sabirin. Tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, incállahu taala, Allah eddin na eddin tuáñrare zominot eilla ar zonore hókumot gorí faro de, ar zonor uottú leidari gorí faro de, Allah tuáñrare eddin na eddin eilla banaibó. Subhanallah. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah Rabbul Alamin wada goijjé de, وعد الله الذين آمنوا منكم. Allah wada gorédde, ó mumen loiyóre, ze mumene iman aní baade, وعملوا الصالحات. Ki amol goré ze? Iman aní baade nek amol goré. Nek amol hondin ze? Zuwa kéla, nomaz no fora, mosóidor dhake boói baade, mosóidor mazé góli nomaz no fora, yián zuwa kéla, yián nek amol né? Allah ayat ibár mazé hoódde, وعد الله الذين آمنوا. Allah ó maincór loi wada goijjé de, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات. Allah formadde, aññí ó mumen loi wada goijjí, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات, nek amol gorér. Nek amol háre hoó? Allah pake ziín goittóu híin goré, Allah ziín saittóu hoiyé híin sáre, Allah goittóu hoiyé de híin goré, Allah pake ziín mana goijjé híinottún dure tákiya, Allah formadde híin zodi goródde óile, forinna fuainde buzíbo, ليستخلفنهم في الأرض, lame taakid, banune taakid, dabol. Yián ekkán Arobi grammar. Allah pake formadde, hámaha, hámaha. Hotá buzón né ze? Allah formadde, ليستخلفنهم في الأرض. Ó imandar maiyafua morotfua, aññí Allaye razi ói dé éilla iman anonor baade ze nek amol goille añí razi ói, ze goille añí naraz ói, eilla ortát Allah goitté hoiyé din goriba, Allah saitté hoiyé din sariba. Allah formadde hámaha, hámaha, guarantee, guarantee, ليستخلفنهم في الأرض. Ó musolmanor jomaat ól, añí Allah wada gorí de, hámaha, hámaha, tuáñrare zominor girós banaiyum. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añí dóhonottu zodi zominor zodi girós goitto mone hoódde óile, zominor zodi hókdar bointo mone hoódde óile, Allah hoódde yián no gorí baade, duniyar political bekkín gorí, Allah hoódde yián no gorídde óile, sára zibon mehénnot gorí baade zominor hókdar boni faijjum né? Keén hoó ze? Zominor zodi girós bointo mone hoó, وعملوا الصالحات, ze amol goille Allah razi ó, añí dóhonottún amol ín gora foribó. Allah formadde, كما استخلف الذين من قبلهم. Yar age óinna musolmanore beci zulum goijjíl de asé, górottún bair gorí diyé, decóttun nelai diyé, ítara de asé neeli aiyónor baade, zeilla nek amol gorónor zoriya añí Allah zominor girós banaiyí, tuáñrattú yó zodi zominor girós bointo mone hoó, ó juan ól, Facebook gutai gutai táile, zuwa kelai kelai táile, nomaz dua no foille, naformani goródde óile, Allar kosom gorí hoódde, duniyar political bekkín gorí honódin zominor girós no boniba. Zominor zodi girós bointo mone hoó, niccói tuáñrattún Allah hoiyé de amol ín gora foribó. Allar nobi formadde, ó mor sahabi ól, tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, Allar wada, Allah eddin na eddin zominor hókdar banaibó. Mor muhtaram buzurg dustó, e 13 bosór baade e kafer óle eén ekkán zulum sári no de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore duniyaittún hótom goríballa ítarar headquarter ziyán Darun Nadwa, eçe gape doroza bon goríyore miting gorédde, ekku mattor Rosulore duniyaittún hótom goríballa. Subhanallah. Hótom zodi Allah no gorédde óile, fura duniyai mili hótom gorí faribó né ze? Keén hoó ze? وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzot doiya, beizzoti goríya hon ze? Allah. Hijrotor ayat nazil óiye, hijrot gorí Mokkattú Modina giyói. Modina zai baade Allah Rabbul Alamin 1 hijri baade Allah bole etor mazé Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah Rabbul Alamin, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah formadde, ó nobi, añí ejazot di felaiyí, únore, zúnore zulum gorí, górottún bair gorí diyé, biçattún bair gorí diyé, wotonottún nelai diyé, ítara azi óite fiça hái hái boi no táibo, ítarare añí ejazot di felaiyí, بأنهم ظلموا، أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Fiça háibar din íba céc ói giyói, azi óite fiça no háibo, ítara yó azi óite action mari faribó. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Arkanor mazé accílam de eçé, fiça hái accílam, accílam né no accílam? Arkanor mazé fiça hái accílam de, Allah Rabbul Alamin añí dónor yó fiça hánattún basi fiça dibolla, ki dibolla? Fiça dibolla. Allah dó Arkanor musolman ól, fiça hái hái hotodin táiba, ar táa no foribó, hijrot gorí zogói. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allah formadde, ze musolman ól iman ainné, iman aní baade hijrot goijjé, وجاهدوا في سبيل الله, Allar rasta rastar maze jihad goríballa neile. Ki goríballa ze? Jihad goríballa neile. Hoó huzur, jihad gora hoódde yián do foran loi kéla. Añára foran nanore beci muhábbot gorí. E jihad goille to eçe laf taf asé né? Eçe kissú laf asé né? Keén hoó ze? Añára Malaysia zari goi, eçe ki dahá zadde? Ó bazi, honó duk gorí fua uggúa di feçái faille, 100 tiañ di feçáile Bangla 3000, 1000 tiañ di feçáile ho házar, 30,000, laf dahá zadde etolla, mori zargói de fúni baade yó, fatáinne no fatáize. Mor muhtaram buzurg dustó, uzur dec loibolla buli jan dibolla hoór, jan dile eçe laf asé né? Asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar maze zai jan dile ki laf hoi faro né? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال. Allar nobi formadde, ó juwan ól, zetodin fiça háila, yar bade zai fiça dibolla zaiba de eçe, tuáñra zodi óse cóhid ói giyói de óile, Allah pak, Allar nobi formadde, cóhid ólolla bóle Allar fokkóttun sóuwan enam asé, subhanallah. Hoówan asé ze? Sóuwan asé, mor muhtaram buzurg dustó. Ekkán ekkán só. Allar nobi formadde, يغفر في أول دفعة. Ó juwan ól, eilla Arkanottú hijrot gorí aibá de, zune tuáñre nelai dil, unattún nizor hók hári loibolla, elaye kalimatullah, Allar din duniyair maze baki táibolla, zara bodola loibolla zaiba de thaimot, Allar rastat giyó de eçe zodi cóhid ói giyói de óile, cóhid óibo cót, gattú roktor fúça ziba foila cúrur neelibo, Allah Rabbul Alamin, يغفر في أول دفعة. Allar nobir pak zubane formadde, cóhidor gattún bóle foila rokto neelonor fuáñti fuáñti Allah zibonor cómosto guná maf gorí dibo. Subhanallah. Asé né ze laf? Laf asé né? Gattú roktor fúça ziba foila cúrur neelibo, íbar fuáñti fuáñti Allah tuáñr zibonor cómosto guná ki gorí dibo de ze? Maf gorí dibo, subhanallah. Hoó de huzur, guná maf óile yián te dur laf no óiya. Ar kissú asé né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó juwan ól, eçe zodi Bangladecor kemot zuwa kelai kelai táile honodin laf no faiba. Dui lombor maze formadde, ويرى مقعده من الجنة. Ó musolmanor juwan ól, Allar nobir pak zubane formadde, cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah bóle íballa hotala jonnot raikké de yián, jonnot yiánor rong hondilla, zanala hoówan asé, mor muhtaram buzurg dustó, hondilla cúndor de, hoilla kalaror, hoilla dizainor, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah Rabbul Alamin íballa raikké de jonnot yián bóle suge deké, subhanallah. Jonnot yián hottór? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, إن في الجنة مائة درجة. Ó musolmanor jomaat ól, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Zara Allar rastar maze jihad goríbolla zaibo, Allah bóle mujahidin ólolla 100 tala ola ekkán bobon, 100 tala ekkán bóle jonnotor maze Allah bildingore toiyar gorí raikké, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Eto boro 100 talar malik zodi bondo mone hoó, duniyait táile fariba né? Hoçé za foribo ze? Hoó de huzur, usol hoddúr? Allar Rosule formadde, ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman lodde zomin loi zoddúr, eddúr eddúr ek tala usol, eilla usol usol, 100 tala jonnot Allah raikké de. ويرى مقعده من الجنة. Eilla 100 tala jonnot yián cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah doroza kúli open gorí dibo, suge dekíbo, subhanallah. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, إذا صف الناس للصلاة وصفوا للقتال. Dui októr mazé bóle jonnotor doroza kúle. Hoótte ze ekkán óilde Allar Rosule formadde, إذا صف الناس للصلاة. Musolmanor jomaat ól zettór mazé nomaz foribálla hátar cúza goríbo, Allah Robbul Alamin añcthuán jonnotor doroza open gorí de. Allah bóle jonnotore kúli di féle. Dui lombor mazé وصفوا للقتال. Mujahed óle zettór mazé lorai goríbálla, jihad goríbálla hátar cúza goré. Keén hoó ze? Komandare kaman dedde, keéngorí zaiba, keéngorí mariba, pozicon keéngorí loiba. Eilla komandare kaman dibar somot de, eilla mujahidin ól sof bañdé de thaimot Allar nobi formadde, فتحت أبواب السماء. Ó musolmanor jomaat ól, Allah bóle asmanor doroza kúli di féle. وفتحت أبواب الجنة. Añcthuán jonnot Allah bóle bekkín kúli di féle. Subhanallah. وغلقت أبواب النار. Allah bóle jahannamor doroza mujahidin óle hátar bañdé de thaimot, kaman lodde thaimot mazé Allah jahannamor doroza Allah bóle bon gorí féle. وزين حور العين. Allah Robbul Alamin e mujahidin ólolla ze bou raikké, ze hur raikké, únore bóle Allah Robbul Alamin sazai, sazaiyóre jonnotor geidor mazé aní, Allah Robbul Alamin cóhide suge deké fán gorí, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fuáti fuáti, Allah bóle cóhid ólolla ze bóle hur ól raikké, ín duniyait táite suge deké, subhanallah. Ín duniyait táite ki deké de? Mor muhtaram buzurg dustó, tin lombor laf, Allar rastar mazé zai cóhid óile, Allar nobi formadde, ويجار من عذاب القبر. Tin lombor mazé Allar nobi formadde, ó juwan ól, Allar rastar mazé cóhid ónor fuáti fuáti, toré zodi hoborot diyé de óile, hoborot donor fuáti fuáti, Allah hobor azab maf gorí di, روضة من رياض الجنة. Hoborore jonnotor héstan banai de, hobor azab maf gorí di féle, subhanallah. Fañs lombor mazé Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ويأمن من الفزع الأكبر. Hácoror moidanor mazé bafe fuar hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, mar forisó no dibo, bafor forisó no dibo, beci boyonkor okto. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Manúic ólottún giyan no táibo de thaimot Allar Rosule formadde, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Hácoror moidanor mazé manúic ól uçíbo de, añár dada taráttu kissú no táibo. Honó maincóttun hoor no táibo, théngor sendal no táibo, gaar mazé kuruta jama pajama no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, kintu bóle zara Allar rastar mazé cóhid óibo, cóhid óibar somot mazé gaar mazé ze dheres accíl, ín loi bóle hácoror moidanot uçíbo, subhanallah. Allar nobittú Aisha fusár lodde, يا رسول الله، الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. Ya Rosulallah, maiyafuaine fúañti uçíle, morotfuaine uçíle beci corom no laibo né? Allar nobi formadde, "Ó Aisha, mamala beci kothin óibo, kothin óibo ya. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى." Nizor ikká hoor asé né nai, zok de ar zonor ikká saibo, nizor bútore húc diyan gemang no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, Allar rastar mazé zai cóhid ódde óile, Allar nobir pak zubane formadde, "ويأمن من الفزع الأكبر." Eilla kothin obostár mazé Allah bóle cóhid ólore, Allah bóle hefazot goríbo, subhanallah. Hoódde huzur, iín ekkánó añárattú eddur bála no lar. E, yián hoilé bála laibo ki? Allar nobi formadde, "ويوضع على رأسه تاج الوقار." Hácoror moidanot zettót mazé zaiba, Allah Rabbul Alamine cóhid ólore dhakaibó, "Ó cóhid ól, duniyair mazé Islam dormo kayem raibólla, Allar din duniyair mazé kayem raibólla, ducmon ólor loi mukabela gorí, duniyar cúk cánti no só, bou fuar cúk cánti no só, aziya tuáñra ocánti no óiyo, añí Rabbul Alamin tuáñrare aziya cádi diyum." Subhanallah. Cádi dibar age biya goríbar somot matár mazé uggúa ki findaiya? Uggúa hét uggúa no findá, tufi. Iín añárar decót no accíl deri. Edin na dekílam de zantulini hoçé siyasir maiddome dula hodún ekku mottot buá gorai biya gorai de. Ekka ekka cúndor laiggé, beci laiggé ze. Bekkúnor matár mazé uggúa ki asé? Matár uggúa tas asé. Mor muhtaram buzurg dustó, zará Allar rastar mazé cóhid óibo, Allah bole biya dibar age en uggúa tas findaibo, "ويوضع على رأسه." Cóhid ólor matár mazé en uggúa tas dibo, "الياقوتة." Hoódde huzur, duniyar kintu fúta loi banaiye de. Akérator mazé Allah jonnotor mazé ze tas findaibo hoór, tas íba ki fúta loi, ki loi banaiye? Allar nobi formadde, "Ó juan ól, الياقوتة." Thík íba ki loi banaibo de, hét íba? Yakut fattór loi. Hoóde hondilla dami? Allar nobi formadde, "منها خير من الدنيا وما فيها." Eçé fattór uggúa loi banai naki beci laiggé ze? Beci no lage né? Uggúa uggúa fattór loi banai faribo. Allar nobir pak zubane formadde, "Ó juan ól, Allar rastat zodi cóhid ódde óile, uggúa bole fattóror dam duniyai óite loiyóre, duniyair bútore zedin dolar ring boli hoó, híra, juha, mutti, yakut, duniyair mazé zedin asín, خير من الدنيا وما فيها." Uggúa danar dam duniyaittún bare bout dami óibo, subhanallah. Tóile matát tasa no findaiye, dulhen dibo na re? Allar nobi formadde, "Ó juan ól, ويزوج في 72 زوجة من الحور العين." Ó juan ól, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanor mazé Allar rastar mazé cóhid óiye de, cóhid ólor bole Allah bole 72 gua hur loi Allah bole cádi dibo, subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو. Ó juan ól, 72 gua hurin hoilla cúndor óibo, hoi faro né? Bele ekka ekka cúndor na beci cúndor ze? Keén hoó ze? Eçé bou zar gua be cúndor, íbar bou belor dhoilla cúndor óibo né? No mate. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah ze hur 72 gua dibo hoór, úne bole ekkená gorí hát di saibo de, furussaf saibo de no, cehera ekkená gorí hát di saibo de duniyar uzu. Belor foór yián nifizai, fura duniya gagura huror ceherar nur loi foór ói zaibo, subhanallah. Ekka ekka cúndor, beci cúndor óibo de. Éilla howa dibo de. 72 gua howa ze, hoóde huzur duniyair mazé uggúa solaite 12ta bazer, únore kengóri solaiyum? Eçé sola no foribó. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الناعمات فلا نسخط. Ó musulmanor jomaat ól, hur úne bole hoibó de, hánayo no maiggúm, faníyo no maiggúm, hoijjayo no diyum, kissú no maiggúm, ocánti no goijjúm, perecan no goijjúm, sob somoi tuáñr hédmot gorát tákiyum, tuáñre razi rakát tákiyum. Subhanallah. Éilla dibo de howa. Howa dibo de ze. Ín faito mone hoilé gorá foribo né no foribo ze? Mor muhtaram buzurg dustó, huzur, añí bafe fuaré di feçailé, cámi zamairé di feçailé, sasaye bái futuré di feçailé, báiye báiyeré di feçailé ki laf? Allar nobir pak zubane formadde, "ويشفع في سبعين من أقاربه." Ó musulmanor jomaat ól, cóhidore zettót mazé Allah jonnotor faisala dibo, cóhide bole hoibó de, "Allah, Añí gaga no zaiyum, gaga no zaiyum. Añár bodda, zibá añáre beci duk gorí cóhid goráiye, añár góror hóros goijjíl, añár fuaindóre sáasida goijjíl, añár góror hóros solair, añár egena gucthí Allah jahannamot dahá zar. Allah bóle hoibó de, ó cóhid ól, tor egena gucthíttun 70 zon de asé, gunagar ólore, zuúnolla jahannam wajib ói giyói, uúnolla cuaris goródde óile, ítarare añí jonnotor fáisala diyum, subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, laf asé né nái ze? Hé laf ín zodi loito mone hoódde óile, añí hoódde onottún kemor mazé zuwa kélai kélai táile, kemor mazé aró zonor bíçat tái, aró zonor gulam boni zinni goillé gom óibo né, náki mor muhútaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai, añí hoódde onore Allah fiça hábattún fiça dibolla ekkán mouka gorí diyé, diyé né no de? Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ól, tuáñrar uore fiça hár thaim céc ói giyói, tuáñra zai faribá, ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم. Yían elo tuáñra, ar boi no táikko, yá do tuáñra kintu ar hári lo. Mor muhútaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Allah pake diyé de juani loi zodi añí hoódde onottú ehón ki ham gorá foribó, yián zodi no gorí mor muhútaram ól, kemor mazé job gorí gorí táile, kemor mazé duan gorí gorí táile, kemor mazé mili zuli zuli táile, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainná de manúic ól, ما لكم, keén óiye de tuáñrattú, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, Allar rastar mazé neilde hoilé tuáñra no neili duan sibi dóri boi táikko, sóori sibi dóri boi táikko, gór sibi dóri boi táikko, gór yián hámica no táibo, sóori no táibo, táibo no ze? در فانی کی سجا اوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniyar gín hámica táibo né? No táibo. Ahérat hoóde yián hámica táibo. Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniya yián eddin na eddin, كل من عليها فان. Eddin na eddin fana ói zaiboi, eddin na eddin céc ói zaiboi, eçé táileyo céc ói zaiboi, oçé táileyo céc óibo. Allah formadde, ílla fana ói zaiboi de ekkán duniya loi, fana ói zaiboi de sóori loi, fana ói zaiboi de job loi, fana ói zaiboi de duan loi. Tuáñra sibi dóri kiyólla boi táikko? أرضيتم بالحياة الدنيا. Ahérator mukabalar mazé kissú no. Ahérator mukabalar mazé kissú no ze. Wallah, Rosule formadde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allar kosom gorí hoódde, Rosule sóong gorí hoódde. Rosulottú sóong gorór mani asé né? Rosul íba añárar dhoilla misá hotá hoón asé? Mor muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Rosulor tarif gorédde, محمد هرگز نگفتی تا نگفتی جبرائیل، جبرائیل هرگز نگفتی تا نگفتی کردگار، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah Rabbul Alamine formadde, Muhammod hoóde íba eén uggúa manúic, zibá nizor fokkottún honódin gaa báñgi honó hotá noó. Subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, e Rosule hoódde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Ó juan ól, Allar Rosule sóong gorí hoódde, Allar kosom gorí hoódde, duniyai hoódde yián, duniyar sompotti, duniyar tuañgorí, duniyar izzot, duniyar corafot, duniyar tuañgorí, duniyar lidari, ahérator mukabalat kissú no, subhánallah. Ahérator mukabalat mazé kissú no. Rosul uggúa mesal di. Rosule formadde, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Doriyar fúañr mazé zai, eéngorí uggúa oul dhufáiliya, oulor matát gorí ek fúça faní uçé né no uçé ze? Allar nobi formadde, فلينظر بما يرجع. Ó musolmanor juan ól, doriyar mazé zai zodi oul dhufáile, oulor matár uzu saile, Óulor matát faní uggúa dahá za de, fanír fuça íba loi, doriyar faní loi maf dile, doriyar faní beci óibo né, óulor matár faní beci óibo? Ó sai, hondin beci óibo ze? Doriyar fanír mukabalar mazé inor faní fua zaibo né? Allar nobir pak zubane formadde, "Wallahi mad dunya", Allar kosom gorí, ó juwan ól, Allah ahérator mazé, jonnotor mazé, Allah ze niyamot raikké, ze cánti raikké, ze tuangori raikké, ze leidari raikké, inor mukabalat duniyar in óulor matár fanír borabor óddo no. Subhanallah. Allah raikké de bekkí hoçé ze ahérator mazé, etolla ahératot faide ham in gorá foribo né no foribo ze? Zodi no gorí de óile duniyaiyo no faiyum, ahérato no faiyum. Allah formadde, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات." Ó imandar ól, Allah wada gorédde ó imandar loi, ze imandar iman aní baade, "وعملوا الصالحات", nek amol goré, bála amol goré, únolloi wada gorédde, "ليستخلفنهم في الأرض." Allah formadde, añí hámaha zominor hokdar banaiyum, girós banaiyum. Ó juwan ól, zominor zodi girós boinno mone, sóori gorí gorí táile, job gorí gorí táile, zuwa kélai kélai táile, honodin no boniba. Zominor zodi girós boinno mone, Allah goitté hoiyé de ham in gorá foribo. Foribo no foribo ze? Ei hísabe Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore Allah ekkán demak diyé, ehón aññí ottú ki ham gorá foribo, añára ehón ki gorír, buzíyore Allah razi ódilla ham ól gorí zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.